Ngaˬ hui shaw taiˇ taˍ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a piˇ shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o nawˬ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ maˇ sheˉ laiˬ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ chi ma k'awˇ ma g'a tuˬ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ tan nawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te laˇ taˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo haꞈ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ leh loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ k'ai laˇ ve, ngaˬ hui Shaˍ lonˉ yaˇ lehˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'aw jawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ laˇ ve hkawˇ kaˇ ha mawˬ caꞈ kuiˬ caꞈ hk'a htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve Hkriꞈ chaw hkehˉ chaw htaꞈ taˍ leh ceˇ caw yaˇ teˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh ponˬ piˇ tuˬ naˍ baꞈ 206 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 206 maˬ. Aˬ htoꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caw Shaˍ lonˉ geh teˇ caˉ bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a leh bon lawˬ yaˇ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh, ca te yuˬ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. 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 Aˍmenˍ.